Дзӕуджыхъӕуы дарддӕр кусы бындурон цалцӕджы регионалон программӕ. Уымӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр зилынц, ӕвзӕрдӕр уавӕры цы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕ сты, уыдонмӕ. Арӕхдӕр цалцӕггӕнинаг вӕййы цартӕ ӕмӕ хӕтӕлтӕ. Цалцӕггонд хӕдзары цӕрын кӕй алкӕй дӕр фӕнды, уӕддӕр ын адӕмы нӕ адӕм нӕ фидынц. Цӕгат Ирыстоны программӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Хӕдзары сӕртӕ ӕмӕ инженерон коммуникацитӕ баивын, стӕй йын йе ддаг бакаст сног кӕнын. Тагъд рӕстӕджы Мӕскуыйаг уынджы фынддӕсӕм хӕдзар фендӕрхуызон уыдзӕн, зӕрдӕ вӕрынц кусджытӕ. Бӕстыхайыл фӕндзай азӕй фылдӕр цӕуы, фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ бындурон цалцӕггонд иунӕг хатт дӕр нӕ уыд. Ацы хӕдзары цӕрын стайӕм ӕстӕй нырмӕ. Тынг ӕхсызгон мын у, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ махмӕ дӕр кӕй райдыдтой, уый. Бирӕ цыдӕртӕ дзы скӕнын хъӕуы, хӕдзары сӕрӕй пъадвалы онг, бацӕуӕнтӕм дӕр. Кусджытӕ ныртӕккӕ куыд архайынц, афтӕ дарддӕр куы архайой, уӕд нӕ хӕдзар тагъд срӕвдз уыдзӕн ӕмӕ ма нын бирӕ фӕлӕудзӕн. Хӕдзары сӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой. Ивд ӕрцӕудзӕни, ӕвзӕр боныхъӕдӕн чи бафӕраза, ахӕмыл. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты ног азмӕ. Аразджытӕ нӕ зӕрдӕхудтӕй кусынц. Нӕ сӕйрагдӕр хӕсыл нымайӕм хӕдзӕрттӕн сӕ сӕртӕ баивын, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ цартӕ нал бӕззынц. Ихӕн, стӕй тыхджын дымгӕйӕн нӕ бафӕразынц ӕмӕ тӕдзын райдайынц. Бындурон цалцӕггӕнӕн куыстыты рад сбӕрӕг кӕнынц ӕртӕ сӕйраг домӕнмӕ гӕсгӕ, кӕцы азы арӕзт ӕрцыд, фӕстаг хатт бындурон цалцӕггонд кӕд уыд ӕмӕ йӕ уавӕрмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ цӕрджытӕ афоныл фиддонтӕ кӕй нӕ фидынц, уый программӕ тынг къуылымпы кӕны. Программӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ фӕстӕзад уыдыстӕм, адӕм фиддонтӕ афоныл кӕй нӕ фыстой, уый тыххӕй. Афтӕмӕй та цалцӕггӕнӕн куыстыты аргъ Уӕрӕсейы махӕй къаддӕр никӕм у. Программӕмӕ гӕсгӕ афӕдзы кӕронмӕ базилдзысты 118 хӕдзармӕ. Уыдоны хсӕн 100 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы ӕмӕ культурон бынтыл нымад чи ӕрцыд, ахӕм бӕстыхӕйттӕ. Сӕ иу Марковы уынджы 85-ӕм хӕдзар. Цӕуы йыл 80 азӕй фылдӕр. Цӕмӕй йӕ архитектурӕ хӕлд ма ӕрцӕуа, уый тыххӕй цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цыдысты цыппар мӕйы. Ацы хӕдзар бӕллиццаг уавӕры нӕ уыд. 34 азӕй нырмӕ йӕм зылд нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ дзы ӕрӕмбырд бирӕ брон. Ӕрмӕст ацы хӕдзарӕй раластам брон ӕхсай машинӕйы. Ныссыгъдӕг кодтам хӕдзары ӕддаг бакаст, куыд кӕртырдыгӕй, афтӕ уынджырдыгӕй дӕр. Цӕрджыты курдиатмӕ гӕсгӕ ма скодтам бацӕуӕнтӕ дӕр. Бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы регионалон программӕ ӕххӕстгонд цӕуы 2014 азӕй. Ахӕсдзӕн 34 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ базилдзысты 2500 хӕдзармӕ. Кӕй фӕнды, уыдонӕн бӕлвырд информаци сӕ бон базонын у бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бындурон цалцӕггӕнӕн регионалон программӕйы официалон сайты.